Makan guys, makan bakso. Makan bakso di dekat-dekat rumah aja. Saya coba dulu ya. Kilo. Ya. Nah, kamu mau beli bawang merah nggak? Ini cukup main bawang. Berapa? Boleh mahal. Enggak, enggak. Potong semua. Namanya lagi berapa bawang? Apa itu? Campur. Campur telepon seperti ini nih. Tuh. Nggak cepat jadi Medan. Campur buah-buah. Kalau di Medan campur nggak ada buahnya. Ada agar-agarnya. Ada kupat. Jalan.
tempe sama kuah kaleng. Lagi mukbang, guys. Lanjut. Langsung agak keras. Lumayan. Rasanya banyak lah. Banyak. Tabas juga ya. Sekarang kita beralih ke es campur lagi. Sebenarnya udah kenyang banget. Campurin juara. Enak. Sudah isa apa? Kok kita kesasar? Kan dulu di sana pindah ya. Di sana, yang sana mah udah lama. Ini beda loh. Tapi kemarin waktu makan di belakang. Saya ini
Lo kok nggak sih? Kita karaokean. Itu karaokean itu. Aku juga makan di sini. Udah bisa. Sini lah udah pindah sini. Sekarang mau buka lagi. Saya nggak ikut. Orang pernah. Mie ayam. Kenyang, Beb. Oke, sampai sini dulu. Sampai ketemu di video berikutnya. Oke, terima kasih. Bye-bye.